Setelah salok lah tibo di kapalo ambo. Urang kayo mulia anak kamanakan kami siang tu. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kato partamo, asyhadu an la ilaha illallah, saksi pangakuan. Alhamdulillah, mantarkan puji. Titah parsambahan ambo nangko, pusako kato ambo sambahkan, adat kato sabana kawi. Tinggilah puncak Gunuang Sago, tampak nan dari Gunuang Pasaman, hari nan sadang pukua 7. Jaweklah salam dari ambo, ka ganti bajawek tangan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sesungguhnya Engkau Maha Mengetahui bahwa hati kami ini telah berkumpul atas dasar kecintaan pada-Mu, ya Allah. Tabanglah balang tigo kayu, ingok di rantiang nan patahkan, maraok ateh jandela, pontang Puti Sari Lama banamo Puti Ridwan. Ketek kok indak taimbau namo, gadang kok indak taimbau gala, sambah jo simpuah dunia. Pacah cawan, pacahlah bangku, pacah ditimpo tonggak balai, lah duduak tuan sarato tuanku, sambah ka tibo di nan pandai. Angku manti di pisang. Angku manti di panyalai, manyambah lagu. Pado angku basambah di pulang. Kapado kito basamo juo, Ngku. Alah palangka lapeh arak angku datu, untan di sinan sarato jo sanak kito, ko alah nyo kito lalu, ko alun nyo dinanti, si Itu sambah yang utama. Sambah bapulang kapado angku mati kini. Artinyo singkek nyapo lah ka singkek tanyo. Iyo nak manyariang urang manyalo, manyariang di tangah padang. Manariang murni carano, alamat siriah nan ka datang. Kabari kuaso jangan ka tangah angku. Ampun baribu kali ampun, ambo susun jari nan sapuluah, dihunjamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu. Ambo nan ketek mudo matah, kurang pambuku nan bak balam, kurang pambaok nan bak sikeh. Dilalang di balai panjang, dikumpa di kabek ampek, diparampek lalu dipalimo. Kalau dietong tambo namonyo panjang, elok dipinta nyo singkek, diambiak sajo sekedar ka paguno. Lah bulek kami di kaum, kami baok ka suduik. Lah bulek kami di suduik, kami baok ka suku. Lah bulek kami di suku, mangko kami baok ka nagari. Iyo satantangan Angku Datuak kito nan alah maningga, Angku Datuak Rangkayo Mulia. Iyo nan ka mangantian baliau, anak kamanakan kami, nan banamo Arianto Tandika, M.Pd., nan alah bagala Angku Datuak Rangkayo Mulia. Iyo bak pituah jo di angku di sinan, ramo-ramo si kumbang janti, katik endah pulang bakudo. Patah tumbuah ilang baganti, sako turun ka nan mudo. Awak lah sapakat jo anak kamanakan, jo dunsanak, bahkan lah tasurek di dalam surek kabulatan kaum. Surah kabulatan kaum Datuak Rangkayo Mulia, suku Pisang, Nagari Panyinggahan, Kacamatan Sirih, Kabupaten Solok, tertanggal 18 September 2025. Talah bulek sagiliang, pipih salayang, barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang, untuk mangangkat saudara Arianto Tandika, M.Pd., menggantikan mamaknya Harmen, S.H., yang mambawakan gelar pusakonya Datuak Rangkayo Mulia, yang maninggal dunia tanggal 25 September 2023 yang lalu. Mintak kami ateh namo sapangkalan ka Angku Datuak. Baoklah Angku Datuak Rangkayo Mulia. Duduak nyo samo randah, tagaknyo nyo samo tinggi. Karih nyo sabilah, tungkek nyo sabatang. Pai nyo satampuak, pulang nyo sabondong jo Angku Datuak di dalam nagari. Menerima Saudara Arianto Tandika, M.Pd., membawakan gelar pusakonya Datuak Rangkayo Mulia untuk duduk samo rendah, tagak samo tinggi dengan pangulu dalam nagari Panyinggahan. Dalam adat dinamokan malakekkan baju tagantuang dan barpangkat menurut adat pangulu andiko. Dengan namo Allah ambo basumpah. Dengan namo Allah ambo bersumpah. Bahwa ambo. Bahwa ambo. Akan selalu berusaha. Akan selalu berusaha. Berlaku adil dan jujur. Berlaku adil dan jujur. Dalam mambaokan gala kaum ambo. Dalam mambaokan gala kaum ambo. Datuak Rangkayo Mulia. Datuak Rangkayo Mulia. Suku Pisang. Suku Pisang. Nagari Paninggahan. Nagari Paninggahan. Terhadap kaum ambo. Terhadap kaum ambo. Jorong dan nagari. Jorong dan nagari. Dengan kato-kato lain. Dengan kato-kato lain. Tibo di paruik indak bakampihan. Tibo di paruik indak bakampihan. Tibo di mato indak dipiciangkan. Tibo di mato indak dipiciangkan. Gapuak indak mambuang lamak. Gapuak indak mambuang lamak. Gadang indak ka malendo. Gadang indak ka malendo. Tajam indak ka manyaikan. Tajam indak ka manyaikan. Sakironyo di kamudian hari. Sakironyo sakamudian hari. Ambo malangga sumpah iko. Ambo malangga sumpah iko. Dengan sangajo ambo malangga sumpah. Dengan sangajo ambo malangga sumpah. Atau janji ambo iko. Atau janji ambo iko. Mako ambo akan dimakan sumpah iko. Mako ambo akan dimakan sumpah iko. Seperti kato pipatah. Seperti kato pipatah. Ka ateh indak bapucuak. Ka ateh indak bapucuak. Ka bawah indak baurek. Ka bawah indak baurek. Di tangah-tangah digirik kumbang. Di tangah-tangah digirik kumbang. Demikianlah sumpah janji iko. Demikianlah sumpah janji iko. Ambo ucapkan di hadapan Datuak nan balimo. Ambo ucapkan di hadapan Datuak nan balimo. Dan Datuak nan 20. Dan Datuak nan 20. Dalam nagari Paninggahan. Dalam nagari Paninggahan. Itu pengalaman hidup yang ndak akan pernah ambo lupokan. Prosesi itu, gitu kan. Dan karano ambo terbatas dari segi ilmu, pengalaman, apalagi tentang adat, butuh bimbingan, butuh pencerahan dari angku datuak-angku datuak, baik yang di suduik maupun yang di suku, apolai yang di dalam nagari Paninggahan.